3 tarik ni wngkha Tipra Mothani Sikla Phan Bedek YTF songchamani sal. O salno muitok khlai phirwi tini twi hai salo songchajakmani no muitok khlaiwi no YTF rok tini kwrwng kwrwng thaio panda songchamani bisingtwi borok YTF songchamani salno palai laikha. Aboni kheno yang 17 Pekuarjola YTF rokni saktharmung bai borok Khumulwngni Kherengbar saknai nogo thangwi YTF songchamani salno palaimani bisingtwi borok kwtwi rok bagwi kha. Kherengbar saknai nogo thangwi sak naijagwi tongnai rokno tongkha YTF ni President Juton Debbarma tei MDC Ganesh Debbarma no khobwi tei kubuni juda juda YTF ni. Tini tamni bagwi oro misti rok bakjakha abo? Hambai, chwng tini Kherengbar Hospital o 17 nong Pekuarjola Janmejoy Nagar YTF ni je foundation day, YTF ni block committee ni netrite sara Tripura YTF ni program khaima haino chini oro chwng Nowai Auditorium Hall o chini YTF block committee bai ringjak je kaisa bisi brwi kamani foundation day sawi tini program khailai tongo. Obo hai kheno chwng tini o foundation day ni bisingtwi YTF ni chai tongmung tai chini je 17 Pekuarjola Janmejoy Nagar constituency ni joto borok milaiwi chwng tini oro o hospital o je rugi tongmani tai joto staff rokno joto mansak chwng oro chamung, misti tai phol obo hai rok chwng je rugini nangkukmani chamung rokno chwng oro tini baglaio. Boni bagwi chwng tini oroni chini o doctor oroni in charge tabuk no chini borok gwnang chini Doctor Paren Debbarma tai oro tongo chini YTF ni tabuk chini bortomani chini block president, block tai chini oro tongo yang ex chini district president tai Bijon, obo hai kheno joto leader rok, block, district tai je o area ni joto leader rok obo. Block chairman, sorry, zonal chairman, sub zonal chairman, obo khe joto YTF ni samung khainai rokno miliwi no chwng tini omo hai khe distribution khlaio. Boni bagwi chwng tini obo main chaitumung, obo naharmung hwnkhe ekmatro Maharaj ni lokho, Maharaj ni target, Maharaj ni bisingtwi no sara Tripura gwnangwi sikla rok bai khe phan bachawui o dophani bagwi, o jatni bagwi samung khaina bagwi tini tiyar wnglai tongo. Boni bagwi ang koinai chini YTF ni chini president tongo, bono kok singdi, bo tamo sa tini bahai khe chwng obo arrange khlaijak. Rok arrange khaijak, bahai bahai khe program rok khaijak, chamjak. Puilano chini media friends no ang hambai ma rwo. Tamni hwnmale chwng bai tini oro manjak phaima bagwi. Chwng tini chini fourth foundation day no rwksawi no, chini je Pekuarjola Janmejoy Nagar je block committee bai chwng program paimani yagulo no chwng tini o jaga o, chini je Kherengbar Hospital chwng o jaga o joto je o jaga tongnai rugi rokno chwng kisa sa chamung chwng bangla hinwi chwng oro phailaimani. Hwnkhe chini kaisa naharmung no abo no chwngno bubagra sob somoi sao. Sob somoi no borokni gana o bachadi, borokno help khaidi, borok bai tongdi. Hwnkhe chwng o je tini je kisisa je chamung bangmani chwng oboni bisingtwi chwng kwchana muchungo. Chwng phaidi, chwng borok bai borok chwng hamjaknai tonglaiyano, chwng help khailaiyano. Tai chini dophano bo chwng kuchugo tisalaiano. Chwng abono naisigino chwng tini o jaga o chini logi phaikha chini sitting MDC, Honorable MDC sir, hwnkhe chini logi tongo, oroni je sir in charge tongo. Hwnkhe hai teibo tongo oro chini je Pekuarjola Janmejoy Nagar ni chini leaders rok. Hwnkhe omo hai kheno chwng tini o jaga o bangna hinwi chwng phailaikha. Agi rogo omo hai sal rogo pada palaijak, kwbangma thai rogo hai chubachu rok khaijak khaijak. Agi rogo bo khlaijago, khlaiya wngya. Karon chwng jekunu, mane, chini je YTF Foundation Day, kaisa le kaisa chwng activities narwgo. Mane, kebo ba je boi kwrwi ba twi kwrwi jaga rogo twi distribution khlaio, boi kwrwi rokno boi pai rwo, nok kwrwi rokno nok tangwi rwo. Hwnkhe chwng chini Pekuarjola Janmejoy Nagar hwnkhe chwng obono decide khlailaikha je chwng Mane o year o hwnkhe, o bosor o hwnkhe chwng, jehetu chini je constituency je khobjakma bai chini Kherengbar hospital, chwng oro thangwi chwng rugirokno kisa khe chwng chamung bagana hinwi chwng abono kisa khe chwng oro bagna.